Awe ta djarason i nos ta parti siman na dos ku Hesus. Nos ta parti siman i nos ta meditá riba Mateo 11 versíkulo 25 te ku 28. Hesus a bisa, Tata, Señor di shelu i di tera, mi ta gradisí bo ku bo a duna esnan simpel konosementu di e kosnan ku bo a skonde pa esnan sabí i inteligente. Sí, Tata, esei bo a haña ta bon. Tur kos mi Tata a duna mi. Niun hende no konosé e Yu, sino ta Tata so. Ni ni niun hende no konosé e Tata, sino e Yu so i esnan ku e Yu ke laga konosé e Tata. Tur ku ta kansá i kargá, bini serka mi, i ami lo duna boso sosiegu. Konosé Hesus i lo bo konosé Dios Tata.